Aktor Maxime Boutir mengatakan sang istri Luna Maya kerap mendengkur saat tidur. Menurutnya, Luna Maya mengalami hal tersebut lantaran kerap kelelahan. Luna Maya dan Maxime Boutir telah resmi menikah pada tanggal 7 Mei tahun 2025 lalu. Akad nikah Luna Maya dan Maxime Boutir digelar di Como Sambala Estate, Gianyar, Bali. 2 bulan setelah menikah, ada kebiasaan Luna Maya yang baru diketahui Maxime Boutir. Meski begitu, tak ada perubahan besar yang Maxime rasakan setelah resmi menjadi suami Luna. Menurut mantan kekasih Prilly Latukonsina, sikap atau sifat Luna saat sebelum dan sesudah menikah masih sama. Namun, ada kebiasaan Luna yang baru diketahui Maxime. Rupanya Luna kerap mendengkur saat tidur. Menurut aktor kelahiran Poitiers, Perancis itu, kebiasaan mendengkur itu lantaran Luna kerap kelelahan.